Wah, sakadi. Ayo. Mijil sira tuwata. Mijil sira. Apa ya anak patih? Ayo, ayo. Woi. Ya. Ih. Ya. Wah, tenang. Oi, mijil sira tuwata. Sampun, sampun, sampun. Ayo, angrangsuk di kandang raja busana. Sayuwakti angob titiang antenang ring sapamedal anggan Palungguh Cokor I Gusti. Mawibawa sayuwakti né. Oh, magelung candi rebah. Sayuwakti, magelung candi rebah. Oh, kok kampuh ikanang sutraning bang. Kampuh, eh? Sutra bang. Sutra bang saja, ki. Naga. Cihnaning ksatria mautama. Oh, pinaka ciri ksatria mautama. Oi. Ya. Ayo, wadunaning pariyata. Nggih, nggih, apa titiang tunas sayaga ngiring durus. Apa ira? Kriyana patih. Oi. Ya. Iya. Ring tengahing samudra. Waduh. Mulia sakadi Sang Hyang Bagus Baruna wangkan Palungguh. Iya, teluir sira. Hyang Baruna satu tuwata. Sakti. Ora sayang pringadi. Aduh. Nggih. Oh? Ya. Bangun. Ya. Ya. Bangké bancimu. Ci, bangké malu. Aduh, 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 aduh. Asal urat. Ini melawan. Karo ngabok adut dengan serang nih pistol. Ayo, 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 ayo. Ih. Iya. Tegak. Nggih. Ih. Iya. Bangun. Gelap. Patih, nih, patih. Patih, nih, tawang, nih. Tawang. Bangun, nih, patih. Gelap. Sing nyak bangun. Apa nih sing nyak bangun? Apa kalian? Semangat, semangat. Banyak bangun kéné carané muncukné tetak. Hmm? Udah. Nyak bangun. Sing nyak bangun. Lotné apa mu? Bang, apa mulai sih kau tuh? Bayar. Oh. Diau. Eh. Ya. Eh, eh. Dicoreran dia. Luhur. Lampah. Umah, aman kapal-kapal kan? Bengkel deh. Wah. Wah, memang kamanné luwung. Maksud bon kaman. Tawang ki. Ya. Aji duda sing ada nyelesain kaman aji. Menek gunung. Apa dong? Mendaki. Bosot mumah tawang ki. Bosot mumah sih pedas pernah nih. Oh, bosot mumah. Banyoy patih. Beti dadi patih. Ayo, boy, elem nih. Ayo, boy, elem nih. Wah, Maksiat banyak dadua ceremeng ajak uluk. Aja nih. Durus tuh, durus tuh, durus. Oh. Ci dadi patih. Nah, ada sing bisa. Kau kelip hoak asliné. Ayo. Woi. Cang patih tawang tu. Engkén nyet wak né. Nyet wak ci. Wak iya. Engkén nyet wak é. Wak kan sing nawang tuh. Nah, mana, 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 paling ngalih nih. Pasang bek les-les ini. Berat mixing nih, Din. Liak Sanur. Aduh. Undang ci mulai. Udah nggak liak Sanur. Udah nggak liak Sanur. Bani ci. Oh, cang menyambut dari Sanur. Woi, ya. Ci, anjing. Oh, inggih. Déwa Ratu. Ada misi umat. Dados matiosan tata wedanané. Surya kadi surya kaliput déning méga, sakadi sekar duyung kirangan toya. Bangun-bangun. Duh, sayuwakti. Punapi saparilampah iya iwalu nata raris. Waduh, kanang jagat Kediri Raja. Iya. Wong jagat Kediri Raja mangkin iki wénten hukuman iki. Waduh. Nggih. Bahwa jangga tanu bantu pasti walu nata. Aduh, Déwa Ratu. Samian bau tanda mantri kasorang olih walu nata. Waduh. Taskara baguna paurip ring Kediri Raja. Aduh. Raris wénten dané Gusti Patih iriki ring Kediri raris tuh. Jojo aja. Nggih. Nyaman-nyaman aja, pané paling sakti kalah. Samian para semeton nek asor ring rananggana tuh. Sakéwala mengot cara jani aja. Paring napi niki? Ngarang ikanang patih. Nika té dumun. Yadiastun dané Gusti rumasa ring angga tan prasida ngasorang kémawon antuk swadarmané ngabih jagat Kediri niki raris. Nika dumun utamayang. Patih iwari patut ring kita. Sang Nata Ratu. Patih patuh ring titah Sang Ida Rama Hyang Jagat pamekas nika, Mas. Pejah mari kenang rananggana swarga juga yang canggih. Pét pradé kasor dané Gusti Patih ring rananggana swarga pikenohnyané, Duk. Iya, bener, sing wali mati gua. Nggih. Nyola dawane. Pinaka sutra nila empu putra. Duh. Né Biawalu Nating Dirah sing ada lén pinaka setrin itu. Mapan béda ikalang laksanan seni Walu Nating. Nggih. Wadya murang-murang lampah Walu Nating Dirah ning pecat. Oh, warnané. Aduh, kémawon ring parilaksana mimpas ayo waktu pamargin Walu Nating. Wah, kan udah bangkit. Nggih. Astaga, mabulu lumaku marekaning waduan Sri Walu Nating. Nah, tepinane mangkin sampun dané Gusti Patih mrika rumah Walu Nating. Bener. Nah, yan ini sapunika titiang parekan gumanti parek ring angan Palungguh Ratu durus mamargi titiang ngiring. Iya. Mising ya kumat. Hah? Mising. Oh, inggih. Wah, yén dene sampun. Wah, iya. Wah, itu luwih kerodan ki. Roh kriyana pati kemutuk marekaning dirah ni raja. Wah, iya. Nih, be. Wah. Titiang. Ayo, adonaning pariyatna. Ayo, nggih, titiang ngiring sapamargan dané. Tanah. Iya, matur kamu juga wan-wan sih. Kéné tenget gumi dirah bener suba. Iya, terus-terus ikan langsung ngantar. Tuh, tek ade rasa jering-jering belum kala mana tidak. Iya. Kenapa, kenapa, kenapa nika tuh? Iya, tuh geni ngapar-ngapar balik kanang purwaning désa. Aduh, Déwa Ratu, aduh, api yang arab-arab itu tuh di jajan désa. Iya, ada luwih juga. Apa nika? Walu Nata mresat mari menang purwa. Waduh, di Walu Nata, tuh, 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 makecok. Wah! Walu Nata kita. Eh, Walu Nata, Nyai. Menadi mamurti liak petak ingan itu. Tadi liak putik polonnya. Wah, liak petak sakangin-kangin. Liak petak sakangin-kangin. Liak kedapak ning déwa. Wah, liak kedapak déwa. Yo, betén langit. Saduur tanah. Woi, sebetén langit di saduur tanah kadi rasa. Rebut akan bangga Taskara Maguna. Cak rebut dané Taskara Maguna. Selenan ke liak déwa. Yén liak penadiané manusia. Wah. Tuh, ja kadi rasa liak déwa. Taskara Maguna matanding yuda lawan tuh. Jani badané bakal matanding yuda. Apa lu? Ayo, ingane kok ngepok. Jualan dah yang ngepok. Liak, liak ngepok, bawang di. Liak apa itu? Liak meropok wajan. Oh, coba dah liak meropok, ngepok. Wah! Wih. Liak petak keringan itu. Liak putih nih. Roh kita mijil mari kanang purwa, pamulih ya kita mari kanang purwa. Ah, uli ija ya tekani, ya kemo mulih angin, mulih angin. Mapana manjing sira Sang Hyang Mrajapati ring sariran awak piranti. Sing ada lain itu Sang Hyang Mrajapati ning. Oh, nemu. Kembali kanang Paku Suwarta. Oh, nemu kata Sang Hyang Paku Suwarta. Wong anu matanya ring widu rasi muka kena iki mata. Terus, terus, terus. Sira Walu Nata mesak mari kanang laksananing désa. Oh, yén mekecok. Tahu apa itu? Iya, teluir panukuran yang panas Pati Raja. Wah, sing ada lén panas Pati Raja, nang sebiang lo sariran. Mapan manjing panas Pati, meteman suri Mrajapati. Masuk langsung Bang Pati, teman Mrajapati. Iya. Liak apa angkringan itu? Liak apa yang dadi jani? Mapan kita meteman liak abang. Waduh, dadi liak barak. Anugrahan sira Brahma Prajapati Narada Wadé. Sing ada lén, Ida Batara Brahma Prajapati Bang Panugraha. Manying ni ngadeg ring sariranku mangké. Ah, cek mai mejelek yang sariran dane sebab. Oleh ngati wantu. Matebang. Bayu sabda ida. Walau matemahan yang dadi bayu sabda ida. Wah, ada matanya ring durasi muka udah niki mata. Walu Nata. Walu Nata. Meledak kita marekanang paksi madeng désa. Entar. Hah? Men adi léak jenar iringan itu. Adalah dadi léak kuning ya jani. Iya, Jalui. Anungi lakana Sri Banaspati. Ilang Banaspati. Lah, waduh. Pada-pada mapiak dengan kemangké. Ah, mapiakan jelas. Rumusuk ring Sari Langka. Matemahan bayu sabda. Wong anu matani. Ring winu rasi muka bener iki maksud. Iya, luwih men adi léak ireng ningali to. Atak dadi léak selem jani to. Wong atak to nurut ngene. Tak, saja dulu. Wadah. Inggih. Bapa pemali, nini pemali. Aduh, sing ada lén apa nugrah. Bapa pemali, nini pemali. Wong atak akan grubug Karang Suwung inggih nika. Sing ada lén ning awetuang madan grubug Karang Suwung. Wah! Léak ireng inggih nika. Eh, léak selem. Manjing ring sariran ku nganti ring nyali wanda. Ah, jeneng ke sarira di nyali, Bang. Wong anu petani. Ring winu rasi muka benang. Wah! Aduh. Iki malih niki. Iya, ada kepari kadang pertiwi kala. Aduh, belah di rasa tanah, aduh. Iki mangaran raksasa gunul. Sing ada léné, madan léak gunul. Wong atak dia narat one. Sida niku. Panca Maha Buta. Ah, sing ada léné madan Panca Maha Buta. Léak manca warna ngaranné. Tuh, madan léak manca warna. Wah, metuan sira daring jagat raya. Metuang né madan jaring di jagat. Tawang di. Apa niku? Buta kapiraga. Tuh, niku sané kabaos buta kapiraga tuh. Wah! Léak manca warna ing anu kemuang sira Sang Hyang Panca Maha Buta. Woi, léak manca warna anu Panca Maha Buta. Lah, pada pamulih ing anu iku. Somya Widewa pang bisa mulih dadi déwa. Rumusuk ring sariranku teman bayu sabda. Om Yang Sang Iswara ya nama suah. Yang Ang Brahma ya nama suah. Yang Sang Mahadewa ya nama suah. Yang Ong Wisnu ya nama suah. Yang Yang Pramesiwa ya nama suah. Walunata! Oi, Walunata! Agung dosa kurang pati.